Celestule, mu barin, dă. No milles viga nüüd oli, no? Milles oli viga? Kus viga näed laita seal tule ja aita? Tõrra kõne nii fucking kohtunud, kui nüüd kogu jääd istruid. Panna! Võitle, võitle, väike vikat! Kokkene nagu otsib taga järgi, siis ta nagu kaitsib Karli. Nagu kes taab pealõpetas, Kokkene nagu ikka peemale. Ja mõnne! Ei tule! Väga hea! Väga hea! Väga hea! Kimo! Jälg. Nii meeldi tuled sõik. Kui lätlased lähevad endast välja, siis jääb mäng seisma. Pead ei olegi mõtet siin filmida vaata. Kus need nii kui need P-rühm mängis? Jah. Oi, Kimo! Lasi praegult näpu vahelt, lasi korrat palli ära. Pane. Ja, vale vordus. Veljo. On on si. Veljo. Ja, Ronaldo. Hai sti. Hoppa via! Ara. Oi. Koi, kui nüüd kaart ei tule, no kui nüüd kaart ei tule, siis ma ei tea, no mille eest palka makstakse siin. Mano, costo, cero!
väga nalja. Oh. Siin on näha ju kuradi. Kelle käes on? No loomulikult. Kaukse minema teinud. Siis te ei läinud saavad.